Nakpi takin ah lungdam a ngei, tuni-in ah a met takin ah hun pha hong pia Topa'n minthanna, pahtawina khempeuh tang masa ta hen. A diakin ah tuni tak hih lai munah Topa kammal kong pulak theih nadingin a diakin siapa ahi zongin ah nupite vaihawm siamna tawh hong ding thei ka hih manin ah hun hong pia nupite le siapa tungah ka lungdam mahmah hi. A lamdang takin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nasem silbawl a kikim pian tek ahih teh i hun pen automatic in a paisak to gawp ni in maw. Hi na nawh ngaih mahmah uh la hong nawh gen mahmah ning in maw. Hi in tua ahih manin ah Lai Siangtho masa penpen i sim masa ni ei. A dang teng i gen ma in ah i Lai Siangtho sim nading pen Samuel masa a lian 25. I Lai Siangtho sim nadingin ah Samuel masa a lian 25, a neu 17 sung teng sim ni maw. Hai guai, na sim khawm ngiau hia no? Sim khawm ni maw guai? I muh kim leh. A pua teng ka cih nai maw, a pua lote meh phamawh lo maw, a pua teng in ah maw. Khai le i muh kim leh khat, nih, thum. Tua ahih ciangin hih thu thei inla, na hih ding ngaihsun in. Bang hang hiam cih leh ka topa le a innkuan khempeuh tungah siatna tunsak ding kingaihsun a, amah a khansia ahih manin kuamah in hopih thei lo hi, a ci hi. I simkhiat kammal Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni takin i topic, i thulu dingin ah bang deih ka hiam cih leh na hih ding thei in. Ahih kei leh na sep ding khat peuhpeuh a hun lapin ah thei inla phawk masa in cih tua. Tuni-in ah a dang teng na ciamteh kei zongin ah tua tuni-in hong ciaptehsak un cih tua Topa min tawh kipulak nuam hang. Le lungdam hang, Topa min hong phat, hong pahtawisak a tate khempeuh tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Denin ah siapa gen mah bangin ah kei pen hih Malaysia hih lai lianah nih vei tua tawh hun kong zat nai ta ahih manin ah nakpi takin ka lungdam. Malaysia pen tua tawh guk vei kong paina hi ta in ah a khauh gukna hi cih tua gen nuam ing in. Ka khua pen, ka pianna khua pen Tauleng maw. Tauleng hi a Niangbawite tawh khua khat. Hi in ah 2001 kumin sang manin ah ka khua uah kum khat sem in ah 2002 ciangin ah Maisu Sianpi tawng pai ah kum kua va semsuk vingveng in ah 2010 ciangin ah Pi U Luan Mimiu maw. Pi U Luan le Mimiu a kibang ahi maw. Khua tuam khawng na sak khak uh le maw. In pawlkhat ten thei lo kha e. Mimiu hi nga cih ciah tua Pi U Luan tua kigamlana khawng ci e maw. Kinak nai lua khua khat hi ei. Zangkong le bai a Rangoon i cih dan pian hi in maw, khua khat tuak hi in ah, Mimiu ah 2010 in tung in ah, tuni ciang dong Mimiu ah an om hi in ah, ka pawlpi uh pen Zomi Mission Church kici in ah, a hiang ka kizoppih uh pen ZBCM pawlpi hi in ah, tua i nuai ah Zangam Zomi Baptist Association kici in ah, ZZBA om in ah, tua tawh a local pawlpi in kichei in ah, tua panin ah association pan convention a paito hi cih mate, tua tuni in ah ZBCM pawlpi hi ung cih tua gen nuam ing. Denin ah siapa in hong dong in ah Kawlgam sung lian ah ka telkhelh kei leh a tihciam bel thei keng in ah pawlpi 170 pan a tungsiah om in um ing. ZBCM pawlpi. Bang hang hiam cih takte ko ZZBA gam sung bekbek ah zong pawlpi 20 val mawk ka hih ciang vua. ZZBA gam sungah local pawlpi omna teng pen Muse a om, Maisu a om, Lasu a om, Pi U Luan a om, Zangkong a kua tak om maw. Tua khit tak ciangin ah Magui a om, tua khit takte Taungyi a om, tua khit takte Mandalay a om maw. Tua a om lohna om lo hi pian mai. Zangam sung lian bang ahi, Kawlpi nuai siah khempeuh a maw. In pawlpi 20 val bang kiom in ah, tua lo, KZBA gam sung bang gen ni ci leng tampi tak om ci mai ni ei. Khamtung ci leng tampi tak mah om. Hi in ah pawlpi 170 pan a tungsiah om ding hi in ah, tua kawmkal panin ah America gam ah ZBCA kici in ah, Zomi Baptist Churches of America kici in ah, ka telkhelh kei leh za le, sorry, pawlpi 50 ciang bel tel ing. Tua ban siah bel tel nawn khol keng in ah pawlpi 50 bang om in ah, Australia zong om in ah, tua khit tak ciangin ah Delhi ah zong om in ah, cih bang a tuamtuam ah om kawikawi hi cih mate, tua tuni in ah pawlpi vai a bat a gen nuam hi hang cih tua kipulak nuam hang in. Tua teh den ah siapa hong gen mah bangin ah tutung kong paina pen 2024 kumin kong pai a, Pasian hehpihna tawh hih ei Hatamas Zomi Christian Fellowship te zong huhna tampi tak nong pia vua. Tua teng khempeuh gawm khawm in ah maw, biakinn ka na lam vua kipan to in ah, ka USB pen hong pua kha lo hi kei leng, projector tawh hi lai-ah kap leng ka cih in ah pawlpi nih le thum ah zong ka na hih tohsaksa hi in maw. Hi in zawh bel honpi khat nei in ah, ahi hangin ah a vekpi a zo zo nai lo, bang hang hiam cih takte update ding pawlkhat om in ah, ei a dan a state tau ci zong ko nei nai lo ve. Hi in ei a pen nuam mahmah hi ve, khong ka din tek i bang sang kisa tuam kai ve. Sang kisa tuam kai cia maw, hih dan deih pian e maw. Tua hi ciangah hih state tau bekbek ka bawl nading nangawn uh pen ken teng 10 khong bei dingah tuat kai ve. Kei ngaihsutna maw. Ahi hangah a siamte estimate ka soihsak leh, sia bei yah mele, teng 10 ne bei yah mele cia. Bangzah bei ding hiam ka cih leh, hong tuattuatsak leh teng 25 bei ding ci zen ahi ve. A teng 25 cih peuhmah pen Kawlgam a dingah haksa peuhmah hi ve. Gen loh 10,000 nangawn zong tua leh Kawlgam a i nuntakna haksa lua. A haksat dan pen bangzah dong haksa hiam cih takte no bel tel khol lo ding maw. Datsi man pen a haksa lua kisa. Liter khat i cih maw, tua tui thawl zitan bu khat lian pen 16,000 hi zen ei tun. Ngaihsun ve uh, ngaihsun na vang lak om lo hi ve. Tui duh mahmah te deihtakin dawn le zong kham lo hi veng maw. Cycle in dawn le, mawtaw in dawn le cihna om vet lo ve, tua zah dong a khang. February kha in ah leisek pen tang khat pen 450 a man hi in, kong pai ma deuh a tang khat 500 man ta zen ahi ve. Tua ciah kici thei mahmah lo nuntak haksa, siapa zong, siapa khe zong gen ing in ah. I Kawlgam ah nuntak haksa dan pen bang hiam cih teh, mawtaw te le cycle te le songganan le mahganan hong khelsak hi lai ve. Tuni a songganan a thuat le mahganan thuat thei lo. A thuat a a muh le man hi lian. Zing ciangin ah mahganan thuat in ah songganan, mahganan thuat ni a songganan a thuat le a muh le man. Tua zah dongah a buai ahi ve. Tua ahih manin ah bangbang hi ta tuni takin ah i biakinn maban tampi tak om ahih manin tuate ei Zomi Christian Fellowship Hatamas te in ah nakpi takin hanciampih le uh cun tua hi leh mailamte kilam zo ding a, ni khat ni ciang maw i vekpi a Malaysia khawlsuak ding hi zenzen lo. Gam thumna tung ding, gam thumna i tunte piu luan ah lihla zong pai ding na ve vua. Topa minthanna ngah ta hen. America pan a hong ciah, Australia pan a hong ciah, honpi khat in mi miva hong pai in lihla zi a pai ziahziah uh ahi ve. Kawlgam sungah lihla zi pai nading a omna penpen le a tamna penpen le a nopna penpen mi mi uh ahi ve. Zangkong na vak ngei uh hiam ah, Zangkong khawng a Kandaw cici khawng a minthansak mah pen piu luan a din bangmah hi lo, tua la na sisu lai. Tun kumpi nak puah lo mahmah ciah khuapi thumna puah lian ding a cia kithawi ahih cianga ko veng kuamah om bang, motorcycle tawh pai le minute 10 le minute 5 pai inah Senlan se kici inah tua pen eka 20 val bang a gol ahi ve. Tun i lawmpan nasa taka puah sawm ahih ciang lampi bang kikek to cihciah Mantada i cih, bangci le glass bridge suak ve maw? Mantada nangawn tun a om ahi ve. Nidang a om ngei lo maw? Lihla i theihna a tam a tam ka gen nop pen bang, nidangte hong pai veve ding na hih ciang uh a na tun na khawl na ding uh dena bang dana Pasian i phat tawh ziahziah nading a biakinn a lam hi hang. Ko a ding bek hi lo in ei teng khempeuh a ding ahi hi. Topan minthanna ngah ta hen. A lamkhawm dingin Topan thupha hong pia ta hen. A tawm a tam ci kei, i pahuan limlim pen a lam hi ziau hi ve. Oh, khe tang khat bekbek lei leng zong a pa hi ziau hi ve. Tua ahih man tua dingin ah hong pai hing, hong hanciampih un, hong guak suaksak lo ding man Topa minthanna ngah hen la, no teng khempeuh tungah a lamdang tengin Topa thupha hong pia ta hen. Tua dan hi kong paina pen, tuate kei pen, pawlpi kem i hih teh sauvei kizin thei lo maw. In zinzin ci bang lai thei lo, evangelist hi lo hi cia maw. Evangelist te ve vakvak din phamawh lo ve, piatana lo. A yang ei pen pawlpi kem i hih manin ah sauvei kizin thei lo ahih manin ah maikal Thursday maw, nipi khuavak zawh ni li ni ciangin ah Singapore pai phei dingin ah, Singapore panin ah, nipi ni ciang pawlpi ni ah hun zang dingin, tua hi takteh 20 maw, ni 20 ni tak ciangin ah zing tunga leng vingvet in Topan thupha hong piak leh Zangkong Kawlgam zingsang nai 6 ah tun dinga a na gel hi in ah, ka dam leh zong Zangkong ah ni nih ni khat tawlnga pak ding, tua khit takteh a taisuak ding hi cih mate tua tuni in ah Topa min tawh hong pulak nuam ing. Tuni in ah i thulu ding, dena ka cih mah bangin ah a masa penin khanglo zong tam, numei zong om hi teh maw. A masa penpen in khanglote tha hong pia nuam ing ei. Khangno i hih lai-in a thupi mahmah pen bang hiam cih leh cihtak kisam hi. Hiah Niang Bawi te hawn bel hong thei ban khol kei vakin, kei bang zong pen nidanga a citak lawmlawm lo citeh, nuntakna lamah Pasian a ding hi ta, leitung a ding hi ta leh citak lawmlawm lo ka hih ciangah nauh ciah ka hi ve. Nauhciah thei ni mah ta guai. Maliten bang ci se le nauhciah pen? Ha? Bekang e. A Mali pau zong tawmtawm i pau zel lo a maw. Kei theih pen zalan zalan ci khoi sai ve. Tua khong thei nong ka ve sia. Tua ka tam sunga maw zalan zalan ci khong. Tuate panang panang ci khong ve maw te. Bang hiam thei khang in a maw. Khangno hih lai-a cihtak a kul dan hong gen ning ei. I theih mahmah ko khua dinga bangci dia ka muan mahmah uh zong min zong lungmuansak uh ci mai ni ei. Sia Pau Khai bang. Amah pen siang gen mahmah ni ci leng a pil lua hi lo ei, lai pil lua hi lo amah maw. A pil lua hi peuhmah lo. A iangah a hihna khempeuh a citak hi mawk ei mah. Pasian lamah citak, zu zong kam khat zong dawn khol lo dei pan. Hong siang gen mahmah leng ka tangval uh kiton pian hi in ko pawl pen a le pawl ka ciang vua maw. A hi vangvang pawl ka ve ko pawl. Amah la hi vangvang sa a om ni niat a Sia Khai pen. Citak, citak a citak, Pasian la kitak, citak kita inah. Ko pen bangci le a nam thei pawl in khat vei bang hiah. Bawi in theih vak inah. Amah i Pu Mung ai diam. Na Pu Mung Khen pen. A pu, a pu, a pute pawl. Inah ka khuapih na khat un zi nei cianga. Guai, mi zi nei khong i zahlahpih pen senpi het kei guai. Ei a di lei khong lo gim citak a di gim e maw. A lawmte lang phawk peuhmah lo mate. Tangvalte tua bawm sam kei ni mate tun. Khangto mahmah ite maw. Tua pen ta hi mahmah lo. A zi neite sang ko buai zaw. Tua laitak pen, ka gen nop pen bang hiam cih takteh. Sia Pau Khai zong kihel ei tua laitak a. Amah pen ko tawh kibang lo pah phot. Amah i character maw. A puan pen hi dan a silh sitsetin bombi hoih taka silh teh, bombi pen kisilh sam kei maw. Bombi teng sitsetin a om sitset ko pen a lu maih pian dan khat mah ka bombi khawng kek pian pah ningneng se hi ve. Amen e. A tua lian khawng tha ngah nei ua. Hua a nung penpen ah tua den ah i keyboard tumtum pa maw. A min bang a le, na min bang a le lawm. Keyboard tum pen hua, hi lai ah keyboard tum pen. Ha? Sumbawk. Oh. Sumbawl bang ci kha dektak liang ei. Tel pak lo kai te maw. A pa bang pen khan gual kai lo hang vua, volleyball a nak bet khop lua kai ve vua. A pa pen ai cih singseng bang lo volleyball bot siam cih tak a siam ai ve. Zong khel tat peuhmah nui solsol den in maw. In phawk peuhmah kai ve a pa pen mahmah ka muh ciang maw. Hin Sia Pau Khai pen amah tua ci lo in ah smart tak a om pah lian e. Lamdang ka sak mahmah tu dong a ka mitkha a om pen tua mopawi ah amah a kicial zong hi lo. Pasian thu gen dihdih ei ve. Ei zu kha ma mang bang amah Pasian thu gen dihdih ei ve. Kibang lo pah lian hi ei. Tua mah banga maw ko khan gual pian tengah Sia Pau Khai pen ko pha zo lo. A hang bang citak ngiat a citak nin Topan thupha pia ta hen. Na cihtak le maw bangbang sum na zong zonga na na sem zonga Pasian na phat zonga na bangbang ahi zonga citak photphot lecin maw nang pen mi tua Topan hong koih ding hi ci nai ve. Tun gam thumna tung, gam thumna, sorry. Advent citaka gam nihna a gam thumna tung lo ding cihna hi ve tua pen a mawk pau hi lo maw. Gam nihna om hi ve. Bang thupi i gam i leitang hi zenzen lopi. Mate. Ut ut a nungta dinga hi lai pai hi lo hi ve a taktaka. Aina le. I nu i pa phawk lo lianga nungta dinga hi lai pai hi peuhmah lo khangnote. Aina le. Bang hi dia pai ta. Sum zong ding tua kitak ta nihna bang. Thei nawn lo maw? Tua hi ve ka gen no. Khatna sum zong ding, inn i lo lamate phuah ding, zun ding, a thumna bang, UN Topa nong pia ding gam thumna tung dingin tua khitakte sang hau zaw lai ding a pai hi ve taktaka. A iang, i paina taktak lian a pai loin, i pai loh nading teng a pai khangno tampi tak om ahi ve. Tua bangah nungta lo dingin Topan thupha pia ta hen. 12 kum ka pai cilcil kum inah hong gen ning ei. A min bel hong gen kei ning, a khua bel zong hong gen kei ning inah na ka sak mahmah le ka khansa mahmah khat pen bang hiam cih tak ka khuavengte uh. Khualamah zong a hau mahmah uh ahi ve. Sakol zong nei. Nuamsa mahmah uh. A iang maw. Tawngzalat le bang a le tua sai ni om diau. Awng nan dawl le tawngzalat om ahi ve tua laitak. A nong kinekpih ngeingai inah Tua ka khuavengpa uh ka mel theih mahmah uh, a mel zong a hoih mawh lo het khat pen, khualamah nuam a sa mahmah pen, tom gen ni ei, i khut dong en ang vak sin ei. Ka lungsim a nat dan pen nat cihtaka na bang ci hiam cih leh, lawm kei na hi ci mawk ing ei ci hong nohset mawk ahi ve. Ka lungsimah bang khansa ka hiam cih leh, aw lawm sanggam, nang hi dinga tung het lo hi ve cin maw. Hih bang dinmun ding om dinga Malaysia pai hi peuhmah lo a, i khualamah nuam a sa mahmah mate, sum le pai zong a nei mahmah, gan zong hau mahmah lel, mi nuntakna a eng lo khat pen hih lai-a om cih khawng ka ngaihsut takteh, ka muh ciktek ahi tua pen. A iang e hih lai teng bel tua ci uh teh a ci hi lo kai maw. A iang tua sang a hoih zaw lai ding Topa'n thupha pia ta hen. Tua ci khangno lai mah a maw, citak ngiat ding, muanhuai ngiat ding. Tuhunte nungakte khawng hai loin maw, a hau veva kei a numeite a simmawh khawng sang, hau khol lo ding, citak dingin pilvang siusiu leng hong nai zaw hi ve. Aina leh man mate. A tua ci dingin Topa'n thupha pia ta hen o. Tua ahih manin a tuni khangnote, note nuntakna zangah i gam Topa'n hong puah ding hi mawk ahi ve. Nidangin ah paunak bang kici hiam leh khangno le zingciang kici ahi ve. Tun tua pen nauh ciah lo ta, khangno le tuni kici ta hi tun. Tua ciang i nu i pa a puah ding ei teng, i pawlpi a puah ding tawh ei teng, i Zogam a puah ding ei teng hi cin ahi ve. Ei teng pen Topa in ah i gam i lei dan hong ngaksak hi ei. Na nuntakna uh tampu na deih dan uh, value na deih dan uh pen nakpi tak na deih uh pen hong deihsak lua ka hi ve. Khangno hun ah. Tua ciangah kei tawh hong kigenteh ning ei. Hiah Bawbawi ten bel telvan kei bakin a nu a pa ten hong thei lua maw. U tuta kinungta ih ciangah kicitak lo ih ciangah deih bangah kinungta ih ciangah kinauh ciah, kinauh ciah inah nung zong khat vei hong gen khin ing ei maw. Topa'n thupha pia in piangthak, ka pianthak ciah khamangthang vei citak a vei ka sa kap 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 mai inah, bangci dia painopna lungsim nei inah hiah Bawbawi ten nu le pa ten khasum kum khat hong thau a mission a sem ka hi ve. Tua teng tua Lai Siangtho sang kan tua ciang suak. A iang kei tawh ka khangual pawlkhat ka bat lo um a hang bang kei pen ka ut a nungta ka ciah mi a ban lo ka hi ve. Tua ciah mi na bat nop le maw, Pasian kihta ngiat ding, Pasian zahtak ding, citak ding, thuman ding, sum hauh khawng pen maw a thupit zah khat a tua sanga sum tungah cihtak thupi zaw lai ve. Telsiam ni Topa'n thupha pia ta hen. Tua ahih manin ah Alexander galkap mangpa hun laitakin ah khebai khat ama kiangah va pai hi ci. Alexander pen na za ngei uh hia khangnote? Alexander za ngei maw taw? Khangnote pen tel lo ci bang om thei lo ve, lai sim veng maw? Mate, lai a sim zel teng ban khat pak dih guai. Sa sim zel sam, sim zel sam. Hoih veve maw, sim loh sang hoih zaw veve maw? Khangno khat hong pai in ah, kei galkap tum nuam ing ci mawk. A keng bai ai ve mah. Kei galkap tum nuam ing cin. Alexander bang ci hiam cih leh, ka lai sa nang galkap tum ci bang om thei ding maw, na khe bai hi ven. Ko ni khat a tai sawm ta pai, ka van uh pua maw, ka thau uh pua, cawpua eih pua, tua tawh pai. Ni khat a tai sawm ta pai pen nang keng bai peuhmah pen pai theih ngaihna om lo hi a cih takteh, hi lo hi, galkap mangpa aw, kei ni khat in tai sawm pai lua hi. Lut zo lua hi, ci mawk hi ci ai ve. Tua khit takteh galkap mangpan bang ci lai hiam cih leh, tai sawm gen loh, khat veivei a kisap leh maw, a zi pawm mahmah leh tai sawm thum pai in ah ka van uh pua, genthei taka pai, khat veivei nisa, khat veivei guahzu, hamsa mahmah hi, nang limlim pen tua tawh kitan lo hi teh, piang kei ci hi ci ai ve. Ute naute, ka gen nop pen bang, tua khebai pan bang gen hiam cih takteh galkap mangpa kiang, galkap mangpa aw, na gen pen man hi. A iang kei ka khe a bai zenzen hang maw, ken a nungkik khe nei lo in a mainawt khe bek ka nei ci zen ai. A telsiam ni Topa'n thupha pia ta hen. Na khe pen a bek ding khe lo in a mainawt ngiat khe dingin Topa'n thupha pia ta hen. Tua hi pen khanglo lai pen nakpi tak manpha mahmah hi. Ni khat na zat khelh leh ni 10 zekai ding. Kum khat na zat khelh leh kum 10 zekai ding. Tonzang ukpipan bang gen ahi ta na zang uh hia? Zingsang khat ka khang mat bekbek pen khua 10 ta ning ci zen hi. Khangnote khat, ni khat na nauh ciah le maw, ni 10 zekai hi teh. Tua ni 10 pen delh zo nawn lo ding. Na delh delh paipai ding. Haksa zo haksa ding. Dena ka gen, innpi pan ah zingsang khat bekbek ka khan lo, ka khan mat pen khua 10 tan ing ci lian zen ahi. Tua pen na nuntakna kal khat na khelh nak leh maw, a ban pen na phak hunah pha nawn lo ding, na tun hunah tung nawn lo ding na hih manin ah tua pen tuni in ah khatna gen nuam ing. Nihna bang gen nuam ka hiam cih takteh, khangnote in ah na ngaihsut ding uh ah bang hiam cih takteh, sum zong hi ve. I sum zon pen zat ziahziah dingah a zong hi lo in ah, a kulna munah zat dingah a zong hi ve. Ahi na leh zat ziahziah cih ciang a kul lohna bia zang cihna hi ve, zang ziahziah i cih kammal pen. Na sum uh pen mun thum a, mun li a khen ding e. Siksehsa koih lian ding. Khatna pelh lo, pelh lo, sawm a khat khia hamtang ding. Maw, a tawm a tam ci om lo, Pasian pen a tawm a tam a lungkim, bang hi a lungkim a nuam ci tuan lo in. A man tungah a lungkim ahi Pasian pen. Gentehna in ah ringgit 100,000 bang nei ding in ah, bangzah kikhia dei ta sawm a khat pen? 10,000. Ringgit 100,000 na neih pen 10,000 khia lo ding, 5,000 khia lecin a lungdam hi tuan lo. Ringgit 100,000 na neih pen, RM 100,000 na neih pen, 10,000 pan a tungsiah na behlap leh tua ciang a lungkim. Bang hiam cih takteh sawm a khat pen tawhtang tawh kibang hi ci hi ve thugen siamte. Tawhtang pen a cing lo deuh in khum leng la kihong thei tuan lo. Ahi na leh a val luan khum suak leng la kihong thei tuan lo. Ahi lian in khum leng kihong thei bek ahi ve. Tua ciang sawm a khat pen khangnote in pelh lo, pelh lo, a masa pen ah khia hamtang ding. Pasian a ding hi lo, ei a ding mah hi zel, Pasian a thukhual dan maw. Khia hamtang ding khatna. Nihna bang hih ding? Na sum pen na inn lamah na khak ding, siksehsa koih lian ding. Na sum khempeuh khak kei vua maw khangnote. Sum khempeuh na khak uh leh maw, amau inn lamah te na zangzang ding, bei ding, na ciah ciah sum om lo ding e. A man na leh Kawlgam kihaksa i ciangah a tung bangbang pen kal khatah bei hi lel lai ve. A bei khawng haksa peuhmah lo. Hih suk mengmeng leng bei lel e. Haksa ngiat lo a bei khawng maw. Tua ciang na nu na pa uh pen na khak ding uh, na u na nau te na khak ding uh, seh khat koih lian ding, khen lian ding. Tuate khen bang, na zat ding seh khat koih ding, na khol ding seh khat koih ding, sum khol hamtang ding. 2,000 na satna uh sung panin ah seh li khol koih dingin ah, sawm a khat khia dingin ah, nang zat ding tawh, na nu na pa na khak ding, na khol ding tawh. Kha khatin maw, ringgit 20, 30 bek na khol vua uh. Kum khat khol a cun na zat ding om veve ding hi. Tua pen kong gen nop bang, Maisua kum kua om kai ve. Maisua kum kua ka om laitakin ah khangnote pen ka laisai gen na va tom lo. Kum bangzah om ci leng maw, kum tua zah hong ci nuam lo se in ah World Cup nga vei ka en ci se ve maw. Nak khial uh ven khangnote maw. Pawlkhat in nga vei ka en, pawlkhat in li vei ka en ci. Nga vei le kum bangzah ding? Ha? World Cup pen kum bangzah hala kibawl? Tua le li nga li? Tua i pah hi. A phi pen na se hi ve tua. Khel tat peuhmah in maw, kum 20 kom, kum 15 kom ci se, World Cup li vei ka en khin hong ci se hi ve, nga vei kong ci se in maw. Khel taka khel uh ahi ve. Sum zong a theihsa sum nei lo hi zen ahi ve. Suangkhuk a sem, khat veivei teng 30, teng 40 pauh, zan nih khua bei. Pawlkhatte bang pen, Maisu pen amah nungakte mel hoih taka hoih cia sian ta yohte bang bel cih na ve tawm la tangmai a bang hi lel ahi ve. Tangvalte bangin mual cian a ci luvalh lian di veu si. Tangmai a bang hi lel ahi ve. Khangnoten na thei uh diam a, upa lamten thei kha ni uh cin ah. Pu Son Cin Lian a kici nidanga party hun lai-a a min nei mahmah maw. Sezang khua hi-in ah Tedim ah teng uh ahi ve. A tapa pen Cin Khan Lam na thei kha uh hia? ZM nunga innsapte khat e. Tun USA tung khin maw. In ko um khawm in ah vak khawm zel ka ve uh a. Amah pen kheltatin tua nungak mel hoih mahmah ten pen amau ko bia ciat mah ci ka ve uh a. Tua bangah omte maw ciat mah ci-in ah i biakinn ei gei nangawn om e. Ka tuntung bang ka nuih bang za liang ve, lamdang lua kisa lam ziahziah mai e. Mi pen a welcome dan siam lua, nasia lua hi mai, gen zawh ding vet lo. Hin ei bang pai dekdek a mai maw. Tua le khatvei vak in ah pa lamte tawh ka upate tawh vak khawm in ah tua a mai nawk kai ve uh a, a mai nawk in ka pai uh leh pa lam pen amah khel, siapa na thei kha na, Cin Khan Lam. Thei kha inteh, siapa na thei kha. Amah kheltat ahih ciangah ciamnuih zong khuak ciang tua a mai-ah ka pai leh tuni bel tha nei vet kei ung. Tuni pen tha om vet lo. Hi zo kei nung a cih leh hong pai o ko a si hau lua ci mawk ahi ve. Ciamnuih nam ding zong hi lo ve. Tua pen nasia lo mahmah, a mel uh zong hoih cia tangvalte lawp peuh mai ve. Hih khawngah te bel hi kei ni uh cin maw. Khat bang hong gen mai leng a phetsat a suang ngah in ah a sum ka muh tektek lian ah a sum sin pen tua hun laitak pen 2004 khawng, 2003 khawng ahi ve. Tua hun lai teng 30, 50 ne dah lo ahi aw. Tu hun lai teng 5000 sen ahi ve. Tua pen a sum tam mahmah i tua pua venvan le laih cianga a zing ciang ciah kile bei zen ahi ve tua teng 50. Banga zang na hiak a cih leh tua lai va pai in ah et cih ta en pong lel dan ahi ve. Ka gen nop bang sum nei, sum mu lo hi lo. A hiang a zatna man lo ahih cianga nei lo. Kum 10 le kum 5 om, kum 10 bang om, a ciah ding ciah lansaih pek khat zong nei lo. A nu a pan tel khak zo lo. Hong siang gen mahmah ding, khangno sitset 55 ka ciahsak lian pen kei sum nei lo, ken sum leitawisak in ka khak ahi ve, ka ciahsak ahi ve. Tua pen Kawl ah ZBCM zum ah na pai lo cin Mission Department ten na ciamteh ding tu dong a. Tu nung masa lamah kong pai lai-in ah hih lai-ah honpi khat na om ahi ve. Tun bel koi lam tung hiam thei nawn lo. USA ka pai cianga ka va kan leh lawmte honpi khat Malaysia pan na na tung in USA ka tute nop tuam peuh mai ve. Hong sam ngeingai, sep nop tuamtuam hong seppih uh maw, tampi tak hong nuam tuam mai ve. Amau bang gen hiam cih takteh, Sia aw, maisuah kum tua tanvei om in pek khat zong nei vet lo a, nang mahmah zong khasum a kham hi peuhmah lo, nong khak man a ko USA tung hi. A telsiam ni Topa'n thupha pia ta hen. Hauh vetvat kul hi loin citak peuh le maw sum om hi lel ahi ve. Tua hi ciangah tunin na paisanpi tel inla, ngaihsun pha inla, citak takin a kalsuan a, ni khat ni ciang milian, mi thupi, mihau, mi nuamsa, Pasian gam le lian mah a bang zo ding khangnote Topa'n thupha pia ta hen. Ute naute, mawk nuntak het kei vo maw. Lai Siangtho deih pen tua hi ve taktak a. Tuni pen amen tam khol lo ding hong ci ciatciat pian ding ka hi ve. I nuntak nading kihilh ding e. Thangah nading pawlkhat om in nuntak nading om ahi pawlkhat maw. I cidam nading bang kisam ahi ta, zatang nei ve, zatang a lim om ngei na. Khum tak ei cih bang om valval khol lo hi mate. A kha tata uh damna ho zaw sop zaw lai maw. Tua a kha khol kei pial ta zong na nuntakna vua na etteh lian na nuntakpih ding uh deih ka hi ve tua. Khangnote na. Sum zong kei in sum nei lo ci bang om thei lo hi ve. Puan silh in puan lo tawh om ci bang om thei lo hi mate. I silh nak le puan om cihna hi ve mate. Sum zong i ciang nei hamtang ding. Sehli suah ding. A vekpi a khak pahpah lo ding. Khol ding. Kem ding. Tuate mah hong siang gen ding ei. Sum nei kei leng maw, i tanaute in zong ngai bek kei. Ahi na leh. Hih khawng bang pusu lai inteh, Kawlgam zang pusu zaw lai ding hi ve. Zu khawng dawndawn dingin sum nei kei leng cin na tanaute in na vong giaksak khol in um khol keng. Nang peuhmah beh piang taktak o ci ei, hong ci ding, hong nawlkhin ding lel ahi ve. Tua lo sa in kinungta thei lua, gam nuam tung na hih ciangah tua bang a nungta paisuak ding Topa'n thupha pia ta hen. Khangnote tua teng ci phot ni ei, a ban ka gen nop tam lai lua khangno tawh kisai maw, ken khangno vei e. Khangno limlim a vei a vei ngiat. Pawlpi, ka pawlpi khong zong, ka pawlpi ci kei ni nap. Pasian pawlpi ci ni maw. En pen i paute ka pawlpi uh khong ci lanlan in pawlpi khong ei a dan a tuat khai khat veivei maw. Ka pawlpi uh ci cianga a inntekpa a nawlkhin hi ve taktak a. Maw. Kammal khong zong thupi hi ei. Kammal zat pen kidop mahmah ding. Pawlkhat ten, ka pawlpi, ko ka pawlpi vua maw tua cici khong zang e. Tuate i zat het loh ding pen bang hiam cih teh, hih Hatamas Zomi Christian Fellowship pen hong makaih pen siapa hi ve. Pawlkhat ten Sia Piang pawlpi khong ci thei, Sia Piang pawlpi hi lo. I zat het loh ding tua maw. Zangkong bangah na pai leu cun TBCY om maw, Tuiphum bangah ci ni ei. Tuate AG om, a tuamtuam om. Pawlkhat ten TBCY bang pen bel, ei Tuiphum pawlpi a dingah ei mi a ding a lian mahmah pawl ahih ciangah. Pawlkhat ten Sia En No a khong peuh ci zanzan ahi ve. Sia En No pawlpi, Sia En No pawlpi, Sia En No in pawlpi nei lo ei, Pasian pawlpi a makaih dingah Pasian koih bek ahi ve. Kammal a zang siam ding Topa'n thupha pia ta hen. Khangno lai na pen kammal zat pen cilsak mahmah ding e, zau pau lo ding e. Ka khavuai tawh ngalbual te pau le zau pau lo ding e maw? Pau ngopngop net nut lo ding maw? Ahi ciang khat a pau ding e. Tua thupi hi. I Lai Siangtho simna tungtawn in ah kammal pawlkhat tuni in ah tha hong pia nuam ing. Tua pen bang hiam cih leh a diakin ah nupite a ding maw? Na bang khat ah numeite na i theih ding pen nungakte zong na thei vua maw? Na nungak suak uh le dah mahmah kawikawi ding na hi zong vua maw? Nungak suak nuam lo lo kisa a khuang kei na hi ciang vua maw? Na kizep kei khawng a taktak pasal zong hi lel na hi vua maw? Kizem net nut kei leu cun pen hi nemnam leu cun na deih bang ngah lo ding hi se lai ve. Na deih bang na ngah nop mah va kizem hi le numeite maw? Tua ciang nungakte zong limtak na ngaihsut ding tua ka gen thu pen maw? Khatna, na pasal pen a hih theih laiteng awsang vava in hopih ken, na zahtak lohna kilatna hi a, zahtak taktak lecin awnem tawh na hopih ding hi. Ei Zomite in pen i pasalte pen a ngai lo i khol lo na pen tawngtawng se hi ve. Mate. Niang Bawi nong tawng ngei na. A ngah, pongman maw? Khut beng sin vua tua tha ngah ve maw? A ngai lo hi lo na pen tawngtawng se nupite pawlkhat ten maw? Dekdawkte, dekdakte hong ci thei in maw? I pasalte pen maw, hai ta leh a thu taktak hong gen ning ci leng maw, pasalte maw, Pasian in pianzia khat koih e, numei zong koih e. Numeite pen buaih 70 vei na ngah zong vua maw, pasalte lai thei ta kei le zong maw, ama tung dingah hong koih ngei lo ding. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ei mite numei pawlkhat pen laitan nei pen a pasalte hai bawl mawk ahi ve. Tun Pasian thugen pawlkhat ten ka zakzak ciangah dik ka sak het loh pen, Lai Siangtho in na zite na zahtak un la tua bang ci. Lai Siangtho sungah zite zahtak ding kap kha zong gen lo in, it ding bek gen ahi ve. Numei na pasal pen bang ci ding, zahtak ding, pasal in a zi it ding ci bek ahi maw. A zi zahtak hen cih Lai Siangtho sungah kammal khat zong om lo hi. Pasian thugen khawng zong maw, a gen khempeuh um kei vuo. Lai Siangtho na en tektek vuo. En pen a gen siam ahih ciangah a vekpi amen ci mawk e. Satan in minthanna ngah ta hen ci amen ci mai ding ve pawlkhatte maw. A thu lungngai lopi ai. Tua ci tak a cia kammal thupi hi. Lai Siangtho sungah a zite zahtak hen cih khat zong om lo. A zi it ding tua pen pasal tavuan. Numei tavuan bang? Tawng ding ci-in ah. Ko ngawpngawp ding. Hi lo. Tua ahih manin ah numeite in ah i pasalte pen bangbang hi ta leh i heh phial zawh i aw sangsak ngei lo ding. Numeite in maw pasal na zawh dan ding kuat khat hong lakpak ning ei. Kung fu khat maw. Numeite in neltaka nong hopih uh bel ka laisa a kipuk hi ve aw. Ka heh mahmah laitak nong zong maw ka laisa i na heh dan bel na mel le heh kilawm vet kei. Tua bang zang kei nong ci le cin maw a kiheh ngam nawn lo zin ai. Pasalte hong maw ol lua khuainu na bang hi ve aw. No a nisa hi peuh le cia man hi lel ve. Belh ziauziau ding na mai ve. No tua ci lo totbawl na ciang maw, na totbawl ngeingei uh le maw, na pasalte a hai 70 ve zongah ama tunga dingah hong koih ngei lo ding. Pasian in tua dingah pasal a bawl hi ei. Laitan, lai thei vet kei le zong maw, PhD na hi peuh hong pi muh tuan lo ding hi zen ai. Nak thu kim ei tua bel. Tua pen Pasian piansak zia pasal lungsim ahi ve tua. Hun ngah hi leng tua mikangte in ah research a bawl uh maw. Pasian pianzia le numei pianzia a mangkamah a lawhna om ahi ve. Tua bang hong gen nuam ka hi hang. Tua ding hong kiging lo ka ci hong gen man lo ka hi ve. Tua pen khatna. Nihna, na pasal thanemna pen na lawm na gual lakah hilhin gen ngei ken ci ahi ve. Numei pawlkhat pen a pasal thanemna a lawmte tung gen suausuau den e. Ko ka pau maw i cih teisa mawk maw, i thei mahmah lo i ci bong mawk e. Ai na le a diakah ei mi pha deuh veng aw. Ei mite pen tua dan a kiom nuam sa hi ve. A thanek, a thahoih, a thahoih bel kei in maw. A kicinna ci ni, a siamna pen pulak nuam lo, a siam lohna mah mu sese hi ve. No zong mu dih bang cun nungak khat a vei Facebook a la hong kikhah khat bang ci ei ta. Tho bang ken ci khat ai na. Na mu na no. No Facebook en lo maw? Oh, game bek en nai vua. Tua lai ka sim pen tha ka ngah mahmah bang hiam ci takte. Tho bang ken ci ei ve. Tho pen maw, i pumpi tungah tut kizem zilzel ve, smart mahmah ve maw. Tho in pen a namtui pen bawm nawn ve, a pumpi tungah a kihuai penpen bawm sese ve. Ai na tho vi pian zia ve tua. Ai na le. Tua ciangah maw, mihingte na nuntak uh numeite bang a diakdiak a, na pasal thanemna pen 100 gom leh tua 10 pen pitsak dingin ultungsak kei lecin maw, nang bel a luluah nuai puan khong sawpsak lai nung ei pasalte. Na puan sawp uh zong kul se lo dia. Koi, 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 ken nang hih ning ei ci din. Puan sawp na puan a kipan a kikhai liahliah dih ve aw. Mata sia. Tua hi le lai ve. Haksa peuhmah lo. Tua ciangah a thanemna khawng mi khawng gengen lo ding e. Muse a ka lawmpa Phaizate zong thei ni uh cin Sia Siam Lian. A zi pil ka sak maw. 2000 le bangzia maw khat a something khawng khat a Covid tung dektak tai ci gel veng aw. Ko a siuipi khat nei in tua lai va pai kha kai ve ua. Covid tung dektak. Amah biakinn kong hon tawh Jubilee tawh kigawm ahih cianga pawlpi kem siapa pen tua biakinn vai pen a gen loh phamawh ih ciang maw, gen ahih cianga. Amah ka lawmpa pen thu gen bak la tha ngah lo ciangin, tha ngah lo liangin phuan zaizai den ahi ve. Phuan zaizai na thei uh hia? Tua pen a zi pil ka sak dan maw, hua pawl ah a zi tu lian e. Ken en gige. Amah phuan zaizai cianga tua ciang a lawmnu in a kawk lian in hih cih ziau ahi lawmnu in maw. Tua pen amau pa sing kipia ziau ahi ve, thei ziau in a. Tuate hih ziau ahi ve. Ka lungsim ah, aw, hih numei nakpi lei maw. A lawmpa mi mai-ah a zum ding deih vet lo a, a bawlbawl mipi lakah a tut hang, a taktaka mipi lakah a tut hang, a taktaka pulpit tungah dingding hi zaw hi ve. A telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Tuate bang 16 kum in ah GZA kicin Global Zomi Alliance za ngei ni mate. Tua khawmpi ah Zangkong ah TB suai kei zong kihel kai ve. Sia J.M. Pau Phun nitak khat hun hong zang ahi ve. Thugen. A puan kilh khat hih lai-ah pen man lo e, kei a lawmnu Siamah Mercy tawh tukhawm e. Siamah nu tawh maw tukhawm in ah. Siamah nu a puan hi cihcih ahi ve. Ka gei a tua hi ciang maw, ka muh cik tek ahi ve. Bang ci angkilh khoihkhoi ta maw ka lungsim ah ci. Aman a lawmpa angkilh a kilawm lo khat pen a hilh luan ahi zen ahi ve. A telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. A ko lawlaw lo ding Topa'n thupha pia ta hen. Maw, hih laklak ci khawng zang lo ding e. Hih hiauhiau lo ci a man hi lel ve aw. Tua khit ciangin ah na pasal pen midang tawh tehkak ngei ken. Na pasal ding, nungakte na pasal ding khawng mi tawh na tehkak pian uh tun. Lawmngai pawlkhat zong maw, kei nang sang amah hoih zaw ci khawm thei ve. Ai na leh tua bang ci lo ding, hoih na sak a na ngaih mahmah leh ngaisuak lel ding e. Tuate i lawmngai khawng zong cihtak kul ahi ve. Numei pawlkhat pen ngai zau gawp in maw. A zau piang ngai khawng om ahi ve, a mawk ngaih khawng om gawp ahi ve. Tua bang dih lo in ah na lawmngaih pen zong midang tawh tehkak ngei lo ding, na pasal zong midang tawh tehkak ngei lo ding. Midang tawh kitehkak maw, pasal in thuak zo vet lo. Tuate pasalte zong maw, zite khawng midang tawh tehkak leng maw, thuak zo vet lo hi ei. Midang tawh kitehkak limlim dingah nupa dingah Pasian hong bawl hi lo. Ahi bangbang tawh kisang dingah nupa a kibawl ahi ve. Maw. Tua ahih manin tuni i tapidaw nu tawh nakpi takah thu a thupi. Tuate na lawmpa, na pasalte i kikholhpih mite thusim loin hopih kenla, a kikholh ding uh na ut kei leh na pasal tungah damtakin gen zaw in. Pawlkhat ten pen a kikholhpih ding khawng deih lo ahih ciangah a lawmte om sung mah tai gamgam te ve. Ei khawng peuh nong paipih lawmlawm, bangci lawmlawm na le, pasal bawng koi ci dan na le khawng ci thei ahi ve. Tua ding hi lo. A lawmte om nawn lo tak ciangah tua dana na kikholh uh bek hoih lo hi cihte pawl e, tua bang damtaka paipih ding. Tua khit ciangin a gukna, na pasal in zi dinga hong tenpih pen nang bek na hi a, midang hi lo, midang hi lo hi teh maw. Nang bek zi dinga hong tenpih ciang nang bek mah hong thupi sem ahih ciangin midang na hih lohna pen na pasal tung telsak den ding. Hi mawk ai. Tuate maw, thu kihilh cih leh kitai cih om ahi ve. En bel i vek, a vekpi a i gen ciang tai ci mang e. Tai cih sia bang ai ta? Tai cih leh tawng maw? Tawng i cih pen bang, tai mai zel ve. Tua ve kammal khawng maw haksa mahmah ei. Tai ci leng tawng, tawng ci leng tai mai zel maw? Peng tuan lo. Khe man zaw ia keng man zaw. Hei pau maw sia haksa peuhmah ei. Pawlkhat in keng ci, pawlkhat in khe ci zel e. Ngaihsun sun lo cum ei lai pen hak, ei pau pen haksa gige aw. Sum, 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 sum ci khawng pen spelling. SUM hi deuh cun a vekpi kibang ahi ve maw? A yak a nung a man khen sum, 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 sum. A laimal gelh ding ci la koi ci gelh ding. Haksa veve ve. Denak a ci ta khe le keng ci khawng haksa mahmah ei. Koi man zaw ci kha le maw? Tua pen tuni-in ah nakpi tak a i tel ding. Tua hi ciangin na pasal, na pasal koi khat peuhpeuh ah a paiteh lawhsam le, bangci khutguak bek tawh hong ciahteh paulap zongin mawhsak kei in ci ve. Gentehna in bang maw tun ei mite pen kisiam lah mahmah e. Kei minam dang tawh kinak thuah mahmah ci ken tel e. Siante khawng maw, Kachinte khawng a zite uh a siam a siam hi mai. En bel i pasalte kisilh ding ciangin a kinulhna nangawn pia nuam lo ve. Tua dah om ei, tua la la sia vo ci mawk e. Vai hong ciah khawng bang ciangin nupi pawlkhat ten pen a taktak a an na piak ding ahi ve a taktak a. I tate kiangah gentehna cingno bang le cingno na pang tuk e an na pia sia vo ci mawk e, tua ding hi lo. Nang tektekin an pia ding. Na thu kimu na. Nang tektekin an na pia ngei teng na ban uh khai pak sin ua. Om lo mai maw? Na pasal vai dong tunteh bang, na kisap penpen bang. Amah pen hong tawl, ahih kei leh pasalte khawng maw, ka vak uh ciang maw, lungkhamsa khawng khat hong kitung ahi ve. Maw, ka pasal hong koici tun cih a tha pauh dinga, a welcome dinga numei a thupi ahi ve. I lungneu, i lungkham, i vakna senpi mel lo khawngah, inn khawng i tun cianga i ziten hong don mel lohte pen kibehlap ahi ve. Tua ciang kam khat nong pau ciang khe khawng a leng phei tuai lel ahi ve. Haksa vet lo. Khut khawng a leu zia, a len ziauna pen a dang hi loin nang hang hi zaw hi ve taktak a. Na kam nem lecin tuate a bei di lel ahi ve. Maw? Khut khawng len phei pian le nang a mawh hi ziau lel na hi ve. Tua ciang pasalte pawh maw numei bang lo i vai tam. A diaka tun no gam nihna om na hih ciang bua khat veivei haksatna om ding e, vakna senpi lohna om ding e, ngaihsutna lawm le gual tawh kibat lohna tampi tak om ding e. Tua banga hong ciah limlim, a pua pai limlim a hong ciah limlim teh bang banga hong ciah zonga hoih taka a cusu thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Na gimna, na tawlna, tuni na vakna a senpina, bangci na senpi kei luana, a senpi khol kei leh lunghimawh ken maw, hong senpi lel ding ahi, nuamtakin om lel lo maw, bangmah ngaihsun ken maw, a ci thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua pen maw, ak pum 10 na gawh sang manpha zaw hi ve. En bel a ak lam khawng thupisakin a thu lam ngaihsunsak a lo ve. Vitamin hoih pen tuai lel ahi ve. Tua pen na theih ding uh maw? Thei kei uh teh ci kei nen a zui dingin Topan thupha hong pia ta hen. Ei pen thei in zui lo hi se hi ve. I si dai dan maw? A kuan a tawpna ah na pasal khua-ul tak pen manpha mahmah hi. A mawkna in ah ngaihsutsak kenla, a khua-ul taknate zahtak siampih in. Hi mawk hi. Tu pen numei hun ahi cia tua khua a gen kai ve. Pasalte thu gen ni ci leh i gen bel om e, ahi a numei hun ahi cia pasalte a kimap phot ahi ve. Kong pai kikte pasal nite hong gen kik leng maw? Mate sia. Pasal nite gen ni tua pen maw. Tua ahih manin ah na pasal i khua-ul tak le na pasal i sepnate pen thusim lo ngei lo ding, thusim tawntung ding in ah Topan thupha hong pia ta hen. I Lai Siangtho simna bang ci ta? Na hih ding thei in. Tua i gen khempeuh pen numeite hih ding hi. Na tate khawng uh zong maw, ko bawl lo ding e, tai lo ding. Tun, Sanghote Australia khawng, New Zealand khawng, America khawng tung ding na hi uh a, Mikangte na en leu cun maw, tun zong en leu cun thei lel ni uh teh. Tunte internet hoih mahmah i cia maw, Mikangte in a tate uh pattah cia maw, liakluakte ci khol lo ahi ve. Ei bel pempamte khawng cin maw. Tunte phadawm lai, ko neu lai khawng mah i nuapate liakluak a sa pempam ci naw e ci. Pawlkhatte bang sia, pul sio ci lai maw. Tua pen i kamsiam dan hi mai ve. No na mi uh dam thei bang, ko pawl in mi kai ve. Pawlkhatte i nute bang tuibuk muam peupo nong in maw. Phek sai luzang kiu lian phak sia ging kau nong ai ve. Tuibuk hong phih lai maw. Tua ciangah ko gual sen ciangciang khawng pen no hong kimi zo lo a hang bang, i kipattah dan limlim pen senpi lo. Liakluak lemlam tawh kipan ta i cia maw. Tua ciah i taten bang ci ding, i tate bang ci pattah ding. Mangkangte ne tak a gen. Na khat peuhpeuh maw, hih khial le zong maw, good job, very, very good. Nak hoih tua, nak siam lote ci phot zuzen ahi ve. Ei bel na khat hi la ka laisa liakluak tawh lom thei lo maw. Ci lian i cianga tua in bang hong pia, i lungsim sungah launa piang e. Mikangte a paina khempeuh vuah, mun khempeuh a inn sung dan a tuat ahi ve, amau lau cih bang nei lo. A hang bang, launa tawh amau kipantah lo. I hai veve dan maw, ci, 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 ci. Ka heh bang suak ve aw. Zangkong khuasung khawng a vak leng hai luaksa, hi ci pampam hi ve maw. Mun khat lam khial leng lau kei maw. Ka khuavek te lau kei. A lau a lau. Tua pen a hang bang, i kipattah dimlim pen a lau dia kipan ta i cia maw. Lau hi photphot ahi ve. Bang bang tak i le lau. Ko ka neu lai vua nau kikhimna la bangbang ci. Ka nau aw, ihmu mu aw, na ihmut kei le sikha talpi pah lian ahi ve. Sikha talpi dong hong om hi ven. Tua bek tawh pha lo lai, zawhngeu talpi ci lai. A zawhngeu talpi le sikha talpi pen lau loh phamawh sam ahi ve. Mawh photphot a. Zawhngeu talpi, sikha talpi in hong man diai ci dong ahi ve. I nute bang siam sim zen ahi ve. Tuate bang ko tungsiah lamte bang pen zuha thei dih uh cin maw. Zuha thei teng ban khai. Dawn ngei maw no. I pu i paten pen a nau kepna pen zuha tawh kem ahih ciangah, tuni a nu a pate lo kuan inah khatvei zong kap khol loin sun khatah khatvei khawng bek kapin 12 pawl a kap bek ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh a cing hi loin a zukham hi zen ahi. Zuha in a ihmu musak hi lel dan ahi ve. I kipattah dan limlim tua hi zen ahi a maw. Tua ciangah i tate limlim pen maw, hai bawl ngei lo ding. Gam nihna tungbuang i ciangah maw, i nuntakna zong khel ding e. I khualam danah om om lo ding e. Mate, vaimim kho ni sam kei ven. Buhcim kho ni zenzen lopi. Nan nek tawh ko bang a ne thei kei ve ung. Sensang lo sa ciang ka tawh hi cih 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 se ne ciang maw. Pa kap en kap a thei lo om kei ni mate. Ei mi sung mi hau penpen, tu dongah zong a hau pen hi lai inteh. A neihsa lamsa teng ka tuatteh dawm kei ve aw. Ko mi mi bekbek a zong pen a leitang bekbek pen a eka sim mun khat bang pen eka 40 le eka 5 hi liang e. Tua teng mi mi va teng bekbek zong zuak le teng pawng ta teng phat hi ve aw. A hauh dan maw. Teng pawng ta teng. Tawm kei mate sia. Teng pawng ta teng cih liang pen vel maw. Ei pawl bek sim zo lo di lai. Bang a le hua a tapa Thangthang, Doctor Thangthang tua hong nusia pen. A mopawi hong sam ahih ciang kei Zangkong va pai kei ve, mopawi sim a va pai. Tua Zangkong Royal Hotel, Zangkong ah a thupi penpen tua bang a le i Aung San kuansak a Zohsian pa mah pen. Na pai ngiu le maw? Tua lai amau pen, tua hun lai-a pen, an nek khat pen mi khat a dinga 40,000 manta sehsa hong pia hi zen ahi ve. Tua pen ka nek na duh ciangkang hi pah phot. Ciangkang vai hong gen pak leng maisu ka tun tungah en ciangkang ci bang mu ngei lo i cia maw? Ei ciangkang pen an nekna hi lo i cia maw? Tel luate. Kuang a kizang lo ei hate maw? A zatna tuam e. A feel a tuam suak ve. I ciangkangte maw? Tua leh Parvati kici inah siapan na thei khat a maw? I gual khatte hi inah ei mite hi inah. Gual khatte hi inah ei mite hi inah. Dau dau se. Gual khatte hi inah ei mite hi inah ci vet se maw? Tua pen aman amah pen suang cauh a zawng huai se mai ve. En ko bel i bai a i Nu Cing cin maw, ei min a kiphuak ahih cianga. Tua le khatvei pen Lumiu pawng song khempeuh a birthday a hong sam inah va pai ka ve uh a. Kachin la pai, Hua la pai, Sen la pai, minam tuamtuam kipai, ei zong pai, pawlpi mite ahih cianga. An nek ding ciangah pen ciangkang om mawk ahi ve. Suangsangte pa ka lungkham dan. En en tangial kai ve. Ko suangsangte pa ai ta en hi mai ve. En kei. Ciangkang ton de ding cih limlim pen i manga zong man ngei lo, zong zu mu ngei lo hi limlim hi cia maw. Ka lungkham, an ne dia theisa ka lungkham luai cia maw. A hianga tua ka pawlpi minu pen pilaih cia maw. E siapa pen khamtung pan ang paite ciangkang mu ngei lo dia ite cin. Amah zong hai lo veve cia maw. Sikkeu ka le a ka lote hong pe nong ahi ve. A sikkeu ka zong kizang ngei tuan lo ve taktak a. Khut tawh kivik hi lian hi ve nei a pen maw. Mangbang tomin sawp mel lo kivik hi lai cia maw. Sikkeu ka cu e haksa hi lai ve. A hiang tawh nuam tuam maw ciangkang tawh. Ciangkang tawh le ciangkang sang ka cihna maw. Tua le tua ka gen sawm bang hi pak ai ta. Na thei lai uh hia? Bang ai ta? An ne nai, an ne a khit ciang maw? Tua hi cianga tuni inah ka gen nop ah bang hiam cih tak ciangin ah, a nunung penpen a dena ka gen mah bangin ah, i pasalte limlim pen a khuaultak uh zahtakpih dingin ah, thupi bawl ngiat dingin ah, i tate limlim pen bangci bawl te, hai bawl ngei lo ding, pil bawl ngiat ding. I Lai Siangtho simna bang ci ai ta? David in ah thupha bawl. A hiang a thupha bawl pen aman thupha dinga lamen ahih cianga Nabal kiangah a mite sawl ahi ve. A sawl takte bang ci? Tua Nabal in ah bang ci ai ta? No khawngte ken hong thei ngei peuhmah keng. Ute naute, thupha hong bawlte a telsiam tawntung ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Nang tungah thusia hong tun ngei lo a, thusia tawh hong hih ngei peuhmah lo mi peuhmah a mangngilh ngei lo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Kawlten bang ci, ciyusat ci ahi ve. Ei mi pen kipiapia ta leng ciyusat ci bang en thei se lo. Ahi ding mah san hi luauluau lai ve ei bang. Hi lo, ciyusat ngiat ding. Nabal tungah pha bawl bang, Nabal nasemte pen David te na na en hi ven. Kem, a tute lo si lo, a tute mang lo, bangmah ci lo. Tua pen lungdam ding cih thei ahih cianga a na a va ngelh leh Nabal in bang ci ai ta? No tu lai-a tua bangte khong ken thei ngei keng, tuhunte a tote kiang pana a tai tam mahmah, ken tua bang dan thei ngei keng a cih takte bang ci ai ta? David in bang ci ai ta? Pasal khempeuh namsau kuah, Nabal le a lawm khempeuh, a vekpi-a pasal khempeuh that ding. Tua thu pen i Lai Siangtho simna ah bang ci? A nasemte khat in a zi kiang gen kha hi ci ai ve. A zi in tua thu a theih takte bang ci ai ta? A kizen dan ding maw? A Lai Siangtho sungah na bang ci? A bawl nam tampi tak na om in, tua teng khempeuh pen bawl semsem in ah la tungah na vawhvawh uh cin, David a pai ding pen na na matuah in ah, na na dawnkhol in ah, tua khit takte a mai nuai-ah boksukin bia in ah, David aw, bangbang hileh tua bang, tua bang, tua bang hi ci a zat lante a gen takte, a innkuan bangkua sung ua siatna a tung ding pen Abigail hanga tung lo hi. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Numei pilte tua dan ahi ve. Numei pilte in pen a innsung bangkua sungah thusia lasia tung ding, hoih lohna tung ding, sihna matna tung ding khempeuh pen bel vat mai zong kiniamkhiat takin ah kalsuan a min suahtakna ngah uh hi. Tua in numeite khempeuh aw, na hih ding uh thei un. Bang hih ding na hiam na innsung bangkua sungah? Nungakte zong na ciamteh vo. Na pasal ding thu ngen vo. Mawk ngaih vanvan kiu naw. A melhoih khawng bel thupi sam napin maw, melhoih khawng a ahi vangvang lua khawng deih tuan kei vo. Hong nusia ziau lel ding. Numei pen khat vei hong kinusia khin ziau le pen pasal bang lo maw, second hand hi lel naih ciang uh a. Original bang zo nawn lo ve. A man hi lel hi lai, pasalte bel ko piatana lo ve, ko va pe sen pipi lel maw. Tua ciang tuni-in ah numeite na nungak lai mah un zong na hih ding uh thei un. Na sep ding uh thei un. Maw, hong ngai khempeuh ngai pampam pah lo ding e. Hih pa pen tenpih taktak leng ka mailam a dingin a hoih takpi diam? A hau thupi masa hi lo ei aw. Hau kei ding hong thusim lote lak ah om leu cin maw, sila bang ding na hi ve. Pil cih takah pil ding nang lai thei mel lo ding a pil tawh kiteng kei vuang maw, hong pi muh dek suai lo ding hi. Nuam tuan peuhmah lo ding. Ei tantu a hoih mahmah tampi tak om le lai ve. Maw, tua pen tuni-in ah nungakte, nupite, innsung bangkua sungah ding suahtakna a piangsak dingin, na hih ding a thei dingin mimal kim Topa'n thupha pia ta hen.